J'éteins, on dort. Allez. Bonne nuit, mon amour. Bonne nuit, ma chérie. Fais de beaux rêves. Toi aussi, fais de beaux rêves. À demain. À demain. Et je t'aime. Et je t'aime, Claude. Moi aussi, moi aussi, je t'aime. Bonne nuit, mon amour. Bonne nuit, ma chérie. Pense à moi, à demain, fais de beaux rêves, je t'aime. S'o ci pensu, sì un tippone tù, eh. Oh, po, po. Ci vole à cunnosceci, eh. Ci vole à manighjalla. È tuttu ciò chì tù sai, quant'è mè, hai travagliatu cù i prus grandi sapienti. È po l'hai in l'ochju. Sì cum'è un cyborg, vedi? È po hai una pazienza, un calmu, tuttu à gestu misuratu, una delicatezza. Avà sì riparata. Chì dici? Nunda. Ah. Chì t'accade, o surè? Fai a paura, fai! Vengu di fammi attaccà. Micca vera, induva? Cumu? Eru stesa ind'è l'erba à fà una siesta tranquilla è sentu una lingua chì mi lega in faccia. Apru l'ochji. Era sopra à mè cù u so sguardu viziosu. Qual hè stu purcacciu? Dì chì li tagliu! Cosa ne sò? Credi chì cunnoscu tutti i porchi di u paese? Pò esse un porcu di Patistu, di Petr'Antò, cosa ne sò. Aspetta. Parli d'un veru porcu, cù a so coda di cacciatappu. Eh bè, sicura. Chì credi? Celui-là, le balance-ton-porc. Eccu. Ah. Dunque, marti à meziornu, 10 grammi di pasta. 10 grammi? Ùn sò micca un tupinciulu eiu, nò? Chì n'aghju à fà di 10 grammi di pasta à meziornu? Oh. Orlandu, ci vole à perde u pesu, hà dettu u duttore. Ah, hà dettu evità per a to salute, u duttore. Eccu, voilà. Eccu. Hè per què chì ùn capiscu micca, vedi? Ma chì ci hè da capì? S'è vo manghjate sempre troppu è troppu biscottu, murite. Nò, ciò chì ùn capiscu micca hè vitale. Eiu s'o manghju 10 grammi di pasta à meziornu, mi ne morgu, mi strughju, diventu... Babà, babà, metteremu appena di butiru. Ah, voilà! Una... Nò, nò, appena. Nò, una tabletta. Comme elle est bien, cette chanson. Oui, comme elle est bien. Tu te rappelles ? Je me rappelle quoi ? Oh, Bonnie, cette chanson quand même. Tu te souviens, non ? Non, je me souviens pas, quoi. Bonnie, la première fois qu'on s'est embrassés, c'était là-dessus. Ouf, n'importe quoi. Ah bah écoute, je m'en souviens comme si c'était hier. On était dans la voiture. Tu étais lovée contre moi. Et tu m'as dit : « On est bien là, Claude. » Et moi, je t'ai répondu : « Oh oui, on est bien là, Sandrine. » Oh, senti, t'hai fattu una battuta o chè? Uff. Chì faccia fai? Tù quant'à mè andava una serata sadomaso, nò? Oh, ma vai, feci un casting, oh, è ùn m'anu micca pigliatu. Purtantu sta volta aghju fattu i sforzi, mi sarà messu in un persunagiu, vedi? Oh, ma chì filmu era? Oh, Beethoven, bellu Saint Bernard. Feci una seguita. M'anu vistu ghjunghje. Si sò messi à ride. Dopu avianu un steccu, aghju dettu: allora lampatelu, eiu vò à circallu. È m'anu lampatu à mè. Ma senti, sì sicuru ch'ellu ùn era micca Beethoven u cumpusitore? Oh. Senti, sì tù voli fà l'homme de fer, mì. Oh! Oh, yeah. Hè impurtante a marchja per u clima, per una volta chì a ghjente hè mubilizata. Vedi, Un mail hè digià 10 grammi di CO2 ind'è l'aria è u Statu ùn face nudda. Sè tù ti voli licinà dicenduci chì ti sì battuta per qualcosa. O mona, s'ellu ùn hè per u clima, falla per a to surella. Mì, Lisandru hà messu una foto nant'à a piazza Santu Niculà. Ci hè u mondu, eh? Mì quanti like! À mè nisunu mi dice nudda quandu ci hè qualcosa. È bè, hè per u clima, hashtag manif. Ma i cartelli induve sò? Trop Mac! Ci vò anch'eiu, eh? O Luisa, veni ancu tù! And jump into left 4, into right 4. O Savè, cosa fai? Una torta. Cun cosa? Cù e mele. Torna, l'hai fatta a settimana passata. Ma cù e pere allora? Nò, e pere mi facenu culighjà. Allora, cosa vulete? Un limone. Ùn aghju micca limoni. Stammi à sente, vai ind'è Mimì, hà u so limone è calca un mussusinu. È bè, voilà, eh. Bò, sapete, eh? Voilà. Bon, Mimì, va bè, eh. Vene Saveria à aiutatti à coglie i limoni. Nò, mi face piacè, simu amichi, nò? Nò, dì nò, dai, dai, lascia.